Assalamualaikum, selamat datang di channel aku, Nipendra Inaya. Kali ini aku mau ngasih tahu kepada kalian obat tradisional atau obat herbal untuk pilek, guys. Jadi aku di sini kan sering banget pilek, aku sering flu, aku sering hidung bumpet, aku sering radang. Jadi nggak cuman minum obat kimia aja, tapi aku juga sering minum obat tradisional. Apa aja yang aku minum? Jadi ini tuh obat herbal yang bisa dibikin di rumah, ya nggak? Jadi kita di rumah aja sakit, kita bisa bikin obat herbal buat diri kita sendiri. Biar nggak banyak cincong. Jadi ini kunyitnya udah sasetan. Kalau mau ditumbuk juga bisa ditumbuk. Mau kunir yang asli gitu. Kalau kan yang simpel, jadinya kunyit bubuk. Nah, terus dicampur sama jeruk nipis. Nah, aku biasanya jeruk nipisnya yang kayak gini, guys. Nah, terus dicampur lada hitam, yang lada hitam ya, guys. Terus dikasih ke air hangat, dicampur. Habis itu kita kasih madu. Aku madunya yang ini, guys. Kalau kalian punya madu asli itu lebih baik dan manfaatnya lebih banyak banget. Tapi aku adanya ini, ya udah aku pakai yang ini, guys. Mari kita buat. Halo guys, jadi pembuatannya ini, guys. Ini 1 sendok makan aja. Ini air panas, gak panas-panas banget, air hangat. Campurin. Kasih jeruk nipis, kalau aku separuh aja sih. Kalau mau lebih asem 1 nggak apa-apa. Aku kasih lada hitam banget karena lebih pedas. Terus habis itu aku kasih madu, biar agak manis. Kita campur. Nah, ini diaduk. Udah kayak udah kayak ramuan kunir asem. Nah, aku itu tuh udah 3 kali minum ini waktu aku radang, dan waktu radang itu langsung enakan, bener, aku nggak bohong. Ini aku radang langsung enakan, hidung bumpet, terus pusing, aduh pokoknya komplit. Khasiatnya luar biasa, guys. Kita minum ini, guys. Ya namanya jamu kayak gini ya, guys, rasanya. Udah ini aja, nanti lagi. Terus yang kedua, biasanya kalau batuk itu aku minumnya jeruk nipis ini diperas, habis itu dikasih kecap dikit. Kalau enggak jeruk nipis terus dikasih madu. Nah gitu. Terus selain itu, kalau aku bumpet hidungnya, aku biasanya air hangat itu aku kasih mangkok. Terus habis itu aku kasih minyak kayu putih, terus aku hirup-hirupin gini, guys. Nah gitu, di sini lebih agak mendingan gitu. Soalnya kalau minyak kayu putih diginiin itu kayak nggak ada efeknya gitu, guys. Tapi kalau air hangat tuh dicampurin minyak kayu putih berapa tetes gitu, nah ini hidungnya langsung kempes. Terus masuk hidungnya sekempes, hidungnya langsung agak reda gitu, agak enakan gitu. Terus abis itu, selain itu ya, aku kasih ini koyo di sini biar bisa meler gitu. Minum jahe sama susu jahe, aku minum itu. Terus aku kalau tidur itu aku menghadapnya gini, terus
tidurnya tuh nggak miring kanan, nggak miring kiri, soalnya pilek kita itu pokoknya mengarah ke gravitasi kita. Mau tidur bisa kalau gini ntar gini pileknya, ntar kalau gini ntar pileknya begini gitu guys. Terus yang penting satu, nggak minum es dulu, dua, minumnya hangat-hangat. Semoga ilmunya bermanfaat ya guys. Jadi sekian, terima kasih. Assalamualaikum.